Is piciocheddos candu teniant finas a ses o set'annus no ddis faiant no ddis faiant pantalone, ddus bestiant cun d'una gonna, cun d'unu cun d'unu bestiri longu, longu finas a inolle e no insoma non portant mancu mancu mudanda, ddu lassant istari, per esempiu sigomente no nci teniat gabinetus nci fut sa cotera, andant a cotera opuru is pipius pisciant cantu ddis capitat. Poi dopo candu candu cumenciant a essi matucus, tandu ddus bestiant, tandu ddis faiant ddis faiant su pantalone, ci nono prima ddis faiant sa raghixedda, su cali si poniant si faiant sa raga, invece de fairi su a is feminas su costumu su su costumu antigu no. Catodixi annus tenia, si si. Poi fui bessia in bixinau po mostrare ca fui una femina tandu e a fardetta mancari diventat prus manna sa persona, capito. Si comporat sa roba, poi nci furint is chi dda faiant sa fardetta, mi dd'iant fata is Pillias, Tedda Maria Pilliu si narat e Fisiedda Pillia, bestiris mi dd'ant fatu issas a mei, mestras de pannus, faiant is costumis faiant, cipone e fardetta, capito, faiant e peri camisas faiant. M'iant fatu su capoto e fustus in capoto deo Gianna Carta, sa filla 'e su marisciallu chi biviat no a palas de 'omu de Giuanni Farci e sa sorre 'e dottor Angelo Anna Maria Stochino. Nosu fustus in tres a portai su capotu e is cosingius, ca invecias andant mischineddas imbuscias cun d'unu asciugamanu e iscurtzas. Però 'estiaus beni, non bestiaus cumenti funt 'estius is piciocheddos oi. Deu mi subengiu finzas a candu nosu seus partius in Francia, pantalones longos deu non ndi connoscia Totu pantaloncinus, pantalones curzus de velludu nos ddus faiat a nosu sa bon'anima de Maria Doa, sa sarta, faiat cussu, pantalone de velludu e cosingius fatus de spinnas, cosingius chi usant is pastores peri ancora, de pedde, de pedde crua. Nci furint feminas chi faiant is bestiris Mama fut amiga cun custa Giuseppina Pira si narat, una chi s'arrangiat po fai bestiris gasi e nosi ddus faiat cussus bestiris a nosu, Giuseppina Pira. Cussus furint is sa bistimenta, una malliedda, unu una giachixedda candu dda teniaus, ma sa maggior parti mancu ddas, mancu giaca giaca teniant. Si 'estiat meda semplici poita ca Poi de unu de unu figiu passat a s'aturu.